Oke, halo guys, balik lagi bersama channel. Oke, halo guys, balik lagi bersama channel. Yo guys, balik lagi bersama gue Chandra Cetan. Kali ini gue akan membagikan tutorial membuat efek suara seperti cookie ya guys ya. Oke, tanpa panjang lebar kita langsung mulai tutorialnya. Pertama-tama kalian wajib punya aplikasi yang bernama Narrator Voice. Kalian bisa download di Play Store guys. Kalau udah kalian download, kalian pencet kita nunggu loading agak lama nih guys. Pojok kiri bawah yang seperti tulisan-tulisan Cina ini guys, kalian pencet. Kalau udah kalian rubah Indonesia ya. Indonesia India ini. Lalu kalian pencet back. Lalu kalian pilih kalian pencet ini yang tulisan di tengah ini dinilai, lalu kalian putar yang di tengah bawah sendiri guys, kalian pencet. Oke, halo guys, balik lagi bersama channel. Kalau udah kalian kembali, lalu kalian pilih share yang di pojok kanan bawah, save, kalian namakan sesuai selera, dan save. Selesai ya. Oke, modal kalian jangan lupa kalian like, comment, and subscribe di channel saya.